O phai sokphaijak Nayan Sadar parani kaisa project o, oro tam tam project rok khainai di norok nukmano. Himwi tongo. Ang tini oro Noyan Sodar para othoba Noyan Sodar kami ni borok o jaga Khakchang group, Khakchang se bwla na? Kha thansa ya. Khakchang group se. Da borok oro tam tam khe nai di. Thalik, mui masi, borok tam tam kaisa nuhuri tongo chwng. Tamjani muitu hai sora rok. Tongna tam tam tong chwng nailainai. Borok bai chwng tini malai kok salainai. Tam tam tong. Nai nai di. Chwng dak bongni sora bari rok, bari da hinai halabo. Kaimani. Boro thalik rok kaijak tongo. Ayang narwk narwk thalik kwbangma tei kaijak nuhur kana. Paskani. Oro, oro Khakchang na? Khakchang Private, Khakchang Private Limited. Khakchang Private Limited ni project. Borok oro khorok ba dang hamu. Khorok ba kwthal ainai. Khorok masa tong, khorok ba tai local tong. Khorok ba tai naikani tongo. Tai oroni kamini borok bo tongo. Borok dol khe kwthal ainai. Pal khe kwthal ainai. O samung khlaimani. Hwnkhe hasing bo kaikha phuru. Hasing bai rwnai amo bolong wngwi tongkha hinai hok bai jangwi kisa kuphung wngwi tongkha. Abo kuphungma jora. Khana soni hwnkhe no hokjak wngnai mo. Mo wngkha jaga wngkha Amarendra Nagar, Noyan Sodar Para. Hwnkhe o khainai rok hwnkha hwnkhe Khakchang Private Limited Project. Project. Borok oro paskani jaga twinai. Sora, hasing, thalik, wa, bibhinno rok tongo ayang nai nai di. Oro tamnai pukhiri. O pukhiri o tabuk kwrwi kwrwi hinphano bwswk kotor tongna. 1200 theke. 1200 theke. 1 kg. 1 kg. Biko bisa se kaya kho. Choitro mas se swkang thekamu. Choitro mas swkang themani. Nai jora. Uri khuk twi hino mano uri khung. Uri khung, uri khung. Yang khe hasing. Hasing khe mani ya. Yang tola harok aswk. Hanglak. Ayang tola rok tong tebo. Ban bo belai kolok. Ayang tola beng hasing hasing. Nai di. Abo ayang loi. Taklai borok kaikha po 50 kg hasing bwchlwi. Borok asai khaito. Borok bwswk rok mano hwn chwng swng nai le hakhe. Norok je oro taklai Khakchang Private Limited ni je nokni project khailaimani hasing je kaimani. Oro hasing bwswk rok mano hwnwi khakai tong. Oh, hambai JKSB TV channel no belai belai khe hambai. Bo tini sini o project o phai nai phai nai swngna khatungma bagwi. Tamo khe hwnba chwng o khorok ba miliwi je Khakchang group hwnwi project khlaimani. Oro wak, takhum, hasing sora kailaikha chwng, thalik bo tongo. Khlaima to khlaikha tabuk pholon bwswkno. Onomani 6-7 bot rok mana hwnwi saka o. Hwnkhe agami o chwng teibo kaham khe tisana bagwi uansukjak. Omo nugwi tai sini kaham samungno nugwi je khatung tongnai takhuk song, nokno ang kok kwcharna muchungo, norokbo chwng hai kisa yapri barogwi sak sakno bahai khe tisi twlang manai. Obono no kisa chetok bai di, chaitok bai di, hwnkhe chini cashier babu tini sori kisa hamtayani bagwi sokpai maliya, a bisingo chwng je bini partner, chwng oro khe bo khlai tonglaio. Hambai. Phunukdi. Hwnkhe mokha chini haching taklai kaimani 2 mas siko, phuinan jora wngya kho. Bwtwi wngsa ya, bwtwi wngsa ya kho na? Jora wngkha hwnkhe taibo bwtwi wngano hwnwi khakao ang. 2 mas siko ba, taibo bwtwi phaiyano uansuk ta. Sora tongo, thalik, wak, nok tangjak, tamo chwng ruk wng tongo hwnwi naharlaina uansukjak, chaitok laijak, ruk ruk paikha hwnkhe naharlainai takhum tokrok, hwnkhe norokbo chini o bisingtwi je nugwi tongnai takhuk bukhuk tong, norokbo samung kahamo joto abo phaikha hwnkhe chwng chini life bobiswt ni o agugwi thangmano hwnwi ang khakao. Hambai. Bwrwi de khakha naigena chwng. Taklai watwi kwrwini bagwi lerjak bwla kaimani bo. Bwtwi khaya kho. Chakhai chana bagwi chwng bokong rok simi twlangwi chai mankha. Yang tongo bongni partner teibo. Chosma thupjak, chwng khe bono paran chosma hwnkhe sini bo jotono. Hakhe kaham oro pholong khe thasnani. Ih, kayang na aro hwnkhe beng no. Ko, thalik rok. Ang nang sai phunukgani ko. Thalik. Abo yang khe beng thalik bagan. Kuai bagan khaina hwnkhe kuai bagan khe khaina ja. Agami dino, agami bosoro bai jang saimaya ko. Borok chengmani matro 6 month. 6 month si kulo na nore April, April simi khai ble. April simi, April simi tabuk September hwnkhe koi mas wngkha nai di. Aswk siko. Chwng tak sora bo phuinai kisa, sora bwrwi de khakha. Chwng tabuk sora rok phuisai nai. Belai naithok jaga. Sora phuinai khe. Chini sora phuinai bumung hwnkhe Koloi Debbarma. Koloi Debbarma. Bini bumung khe Koloi Debbarma. Kha kha taklai bwtwi. Motamoti wngkha na? Sora hwnkhe motamoti bwtwi wngkha. Hi, a chikon se bwtwi wngkha la sa. O bwtwi ragya kho ta. Tabuk. Tobo 23 kg bwchwlwi. Aro ta pholo nwngano 200 kg. 500 kg. Khakalai. Abo to exercise khe tor khang khe ba amo. Beng no kom thanai ta. Wngkha ba sa somoi kom bai no. Tei 2 mas nangno? Jesto ses os kayo. Jesto hwnkhe ba bising khe ba, jesto bad. 3 mas siko. 3 mas siko. Watwi phaima lerjak ya di ba takla. Chwng beng han sample chwng phuinai kha. Phantok bising bising kaiman bwla. Huk, huk, huk khaima hai khe o khailai khe borok aro. Muitu bar se, eko sora bar se khak paijak le yango. Mun thangmai khe eko. Bwtwi hamtaya rok himla sa. O kha khe. Ha? Wok nok. Borok wok twi khe ko. Tabuk lai to belai ruk wngwi tongmani bagwi. Borok wok twi khe maya kho. Kuphung wi tongwi khe bong aro tabuk. Omo tai sora khunma molo hwnkhe nongno khunuk paiyana. Ang nongno teisa hasing sora khurphuru, khurphuru. Hwnkhe je oro naikani khaina rok tongmani jaga. Naidi. Hasing bokong tlangnai ang. Nor twlang kha ang twlang te. Taklai gura bwswk phalkha. Buko phuru se twi tor phuru. Thik wngkha le. Muya bai khe phaisa kai tongkha. Ayang o lama kuphung. Ayang simi nai tong tong phiro. Ni omo hai phalka bo. Abo sa side phal dong ya. Sukha tao kwchwng sung kha. Kwchwng kha sung kha ta. Muya phaisa okra sung kha ta. Songsa sa sung kha ko. Sungkhe bono hwnkha ta. Bwsai kun nai bo hapsi sindolo hwnma se. Hapna himbo ta himya. Biyang biyang sai tongo.